Рам признати, але шулама пісню отпівати, у ньої тужно і спричати притчу, о джері, о джевану гасичу, шта є чоловік приживі, о яда, йо шуві сречі се не нада, а їй те гудані, тугові списані, і бол-болою ноги сребречані, і а найвіше овай чоловік мади, і коми данас у глави се ради, їй да є некі злочин починіо, і док се ядам по шумама крио, а нешто што основе нема, пише му се робија голема. А ние само джери и убиваю, и у друге душа, а ни сумнају, джева дамо пали душманима, а кад се сјетим от туге би плако, а по реду десило се вако, а било је то 10. мая, у близини мјеста Каракаја, угледаше компоту пробора, а помислише во свиче зора, а 96. године мјесто Тузли стижу до Бјелине. Потоцима тешким, планинама врлетима жепским, и сахрано, что природа